Quella invece è la Madonna, è la Madonna di Bonaria perché ha la navicella sulla mano. Ah, è interessante. Allora c'era. Ale.